Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne. Donc aujourd'hui, راح نكملوا la dernière leçon, séquence 1. D'accord? Bien sûr, projet 1. Donc درنا l'oral, la conjugaison. Aujourd'hui, راح نديروا l'orthographe. D'abord, نبداو. 1. Lis le dialogue avec ta ou bien ton camarade. Qui est-ce? Elle s'appelle Madame Amrani, c'est notre voisine. Elle est vétérinaire dans le zoo. Qui est-ce؟ يعني شكون دي؟ يحكيو على دامة دي. قلها هو Elle s'appelle Madame Amrani. اسمها السيدة عمراني. C'est notre voisine. هي جارته. Elle est vétérinaire dans le zoo. هي طبيبة بيطرية في حديقة الحيوانات. دونك شوفوا معايا الطابلو هذا. الطابلو هذا فيه أسماء. الاسم كيكون ماسكولا وكيفاه يولي فيمينا. دونك الفيمينا تاعو ان فوازان، في الفيمينا تولي اون فوازين. ان فيترينير في الفيمينا اون فيترينير. شوفوا معايا دابور كاين هنا دو ريمارك لازم il faut faire en considération. دونك الان ولا اون هنا ما كانش على فا او في الفيمينا ولا كاين او. هادوما باردون لي دو remarques اللي حبيتكم تفيقوا لهم. دونك الان مع الماسكولين باغ كونطخ في الفيمينا يولي اون. داكور. الحاجه دوزيام، الكلمه كي تكون ما تفضش بالاو. دونك في الفيمينا الفو ناجوتيو لها باردون الاو. داكور. ان le déterminant 1. Le 1, le 1, ce sont déterminants. D'accord? Donc, le 1, toujours, في الفيمينا تولي 1. وال1 في الفيمينا كي نحبوا نراجعوها للماسكولان نقلبوها 1. الكلمة اللي تفض sans E في الفيمينا il faut نزيدو لها ال E. Par contre كي تكون ديجا فيها ال E ما نزيدولهاش E. تبقى كيما هي. جوست ال 1 بدلوه une كيما في الفيترينير. un vétérinaire une vétérinaire ال 1 ولا une. par contre ما زدناش ال E باسكو ديجا vétérinaire même في الماسكولين فيها ال E. داكور. دو remarques ما تنساوهمش. ال 1 يولي une في الفيمينا. كلمة كي تكون على fin تفض بال E ما نزيديولهاش E في الفيمينا. par contre كي تكون مع الماسكولين كيما voisin sans E في الفيمينا الفو نزيدو لها ال E. داكور. مفروغ من هذه. question numéro 2. écrit au féminin. نكتبوها au féminin الباراغراف هذه. d'abord نقراوها. avec mon amie Sonia et mes 2 cousins nous nous promenons ensemble dans le parc. يعني قاعدة نقرا بالعقل الخلاص. دونك عندنا امي وكوزان هادوما لي دو لازم نقلبوهم او فيمينا. دونك عاودت كتبت لو باراغراف و باه نعاودو نديروه او فيمينا. داكور. عندنا افيك مون امي، عندنا امي كوزان هما اللي راح نقلبوهم او فيمينا. داكور. امي وش بيها تفض بالاي ما فيهاش الاو. دونك في الفيمينا لازم نزيدوها او. فوالا تولي هكا. avec mon amie Sonia et mes 2 cousins. هنا كوزان لازم كاين واحد الحاجه ديروها. دابور كوزان كيما قاعدين تشوفوا 2 cousins. دونك كوزان في الاخر تفض avec s. دونك كوزان راهي في البلوريال. داكور. دابور واش نديروا لها نرجعوها في سينغولي. كي نرجعوها للسينغولي نحيو لها الاس تولي هاك كوزان. كي نشوفوها احنا في السينغولي كوزان وش بها تفض بالان على فا. دونك راح في الفيمينا حنزيدوا لها او. ابري خلا نزيدوا لها الاس تاع البلوريال. دونك دابور كي تكون كلمه في البلوريال نحيو لها الاس تاع البلوريال. نشوفوا الكلمه اسكو هي في الحاله الطبيعيه تاعها تفض بالاو ولا لا. اذا كان تفض بالاو ما نزيدولهاش او نخليوها كيما راهي. نزيدو لها اس تاع البلوريال تاعها الاصلي. اذا كان ما تفضش بالاو نزيدو لها او وراجعوا الاس اللي كان لاصق فيها. داكور. سي كلير. نورمالمون سي كلير. دونك كوزان ايسي تكتب هكا في الفيمينا كوزان كوم سا.
D'accord. Donc, نكملوا مع question numéro 3. Lis le texte suivant. هذا يحكي على le texte هذا. Puis classe les adjectifs de couleur dans le tableau. Tableau واش فيه les couleurs اللي هم masculin ou les couleurs اللي في الفيمينا. D'accord. عنا ici rose, marron, vert, bleu, gris, blanc, noir, rouge et jaune. نقراو le texte rapidement. Les élèves trouvent le flamand rose et l'ours brun. Le perroquet a une tête verte et quelques plumes blanches et bleues. Il a aussi un bec noir. La girafe a le ventre blanc et la queue noire. Donc, les élèves trouvent وش لقاو les élèves لقاو le flamand. Flamand هو طائر فلامينغو. Voilà. Rose et l'ours brun. Donc كيما قاعدين تشوفوا d'abord باه نقول انا الكولور تاعي اسكو في الماسكولين ولا في الفيمينا. d'abord نشوف الكلمه اللي قبله. دونك الكولور كي زدناها حاجه باه وصفنا بها الحاجه ديك. نشوفوا الحاجه ديك اذا كان ماسكولين دونك اوتوماتيكمون الكولور راح تكون ماسكولين. اذا كان فيمينا راح تكون كولور féminin. Donc le flamand rose, donc c'est un quoi? C'est un nom masculin. Donc rose dit ici masculin. Et l'ours brun, l'ours c'est un nom ou bien c'est un animal masculin. Donc brun dit ici rose et brun حطوهم في الكازي تاع الماسكولين. Le perroquet الببغاء a une tête verte عنده راس أخضر. Donc la tête c'est un nom féminin. Donc verte dit ici في la case تاع le couleur féminin. Et quelques plumes blanches وعنده بعض الريشات بيضاء blanche. Donc une plume, des plumes, une plume. Richa, donc c'est un nom féminin. Blanche et bleu. Donc les deux couleurs يجيو في الخانة تاع الفيمينا. Il a aussi un bec noir. Bec هو المنقار. D'accord. Un bec. Déjà how كاين le déterminant un هو masculin. Donc un bec c'est un nom masculin. Noir تجي في الكازي تاع masculin. La girafe a الزرافة واش عندها le ventre blanc. الكرش تاعها دونك كرشها بيضة ou bien الكوتي في le ventre يعني تاع المنطقة تاع الكرش تاعها بيضة. Donc le ventre c'est un nom masculin. باه تعرفوا toujours masculin ولا féminin تلقاو le la un ou une باينة le والun يبينوا بلي le nom c'est un nom masculin. La pardon ou une يبينوا بلي le nom féminin. C'est simple et clair normalement. D'accord. Donc le ventre blanc dit في masculin parce que le يبين بلي le nom masculin. Et la queue noire ديل تاعو أكحل. Donc là madame كاين là c'est-à-dire que le nom féminin noir dit ici féminin. D'accord. روحوا درك الquatrième question. Complète par l'adjectif de couleur. Blanc, blanche, vert, verte et rouge. واش قاعدين تشوفوا هنا blanc et blanche. Donc blanc يعني في الماسكولين blanche في الفيمينا. Vert في الماسكولين verte في الفيمينا. Et rouge تقدر تدي les deux situations. قادرة تكون masculin قادرة تكون féminin. Ça dépend le nom. D'accord. Comme ici, une feuille, c'est-à-dire في الفيمينا une feuille pardon qui fait هي une feuille blanche. Une fleur rouge. Une feuille pardon verte. Un pantalon c'est-à-dire masculin. Un pantalon شبيه blanc. Blanche pour le féminin et blanc pour le masculin. Un stylo vert donc
vert pour le masculin et verte pour le féminin. Un cartable rouge. واش فهمتوا؟ فهمتوا باللي blanc هي الفيمينا تاعها blanche, vert الفيمينا تاعها verte et rouge il peut être ou bien il peut prendre les deux situations. قادرة تكون مع الماسكولين وقادرة تكون مع الفيمينا. D'accord. Donc ici واش كاين avec ta ou ton camarade décris les couleurs de ton animal préféré. Votez pour la meilleure description. Donc هنا حتلعبوا انديري مع لي كامارات تاعكم مع الزملاء تاعكم. قالك اوصف لي كولور دو طون انيمال بريفيري يعني تحكم l'animal تاعك بريفيري. Ça dépend le zèbre, le lion, le perroquet, la girafe par exemple. Donc تحكموا توصفوا لي كولور اللي كاينين فيها. après تفوتيو على le meilleur description يعني احسن وصف كان تفوتيو عليه. D'accord. C'est simple. Donc mes élèves donc رحنا la page 20 نبداو. قالك lis à haute voix. Nariman ramène un petit chien. Il est blessé à la tête. Elle l'installe dans une pièce à l'entrée de la maison où il peut se reposer. Il est assez mignon, surtout quand il lèche doucement sa patte. Il guérira bientôt. سمعتوا l'accent كيما قاعدة ننطق. شتو la prononciation تاعي نعاود لكم une autre fois. Nariman ramène un petit chien. Il est blessé à la tête. Elle l'installe dans une pièce à l'entrée de la maison où il peut se reposer. Il est si mignon, surtout quand il lèche doucement sa patte. Il guérira bientôt. D'accord. نروحوا deuxième. Recopie le tableau puis classe les mots qui contiennent les accents suivants. عندنا l'accent adi. وعندنا l'accent aigu, l'accent grave et l'accent circonflexe. شوفوا la différence entre les trois. L'accent aigu شوفوا ال E وفيه accent هك كيما متعودين. L'accent grave العكس تاع دي. l'accent يكون في الكوتي في ال E ولا في ال A ولا في ال U يكون في الكوتي المعاكس في الجهة المعاكسة. والاكسون سيركونفلكس هي سهله تلقاو لو شابو هذاك داكوغ في الاو ولا في الاو. نجيبو حنا من لو تكست لي مو اللي فيهم لي زاكسون هذوما. دونك عندك فوالا غامن وين تشوفوا فيها لاكسون هادي هاي في لاكسون غراف. عندنا بليسي سي بون في لاكسون ايغو ا في لاكسون غراف تيت في لاكسون سيركونفلكس بيس في لاكسون غراف و كيف l'accent grave نسينا هنا عدينا على entrée في l'accent aigu. وش مازال voilà lèche في l'accent grave et guérira في l'accent aigu et منساوش bientôt في l'accent circonflexe. سهلة جست تشوفوا بركة في لي مو وتكلاسيو on dirait عندها علاقة بلا prononciation. ميم في ليكريتور راك تشوفوها بعينيكم برك وين شفتوا اللي تشبه لها تهزوها وتحطوها في الكازي تاعها برك. داكوغ. نروحوا دركا الكيستيون نيميرو 3. كومبليت لي مو سويفون بار الاو الاي باردون ننطقها لكم كنت راح نقول لكم او فوق منها اكسون ايغو نورمال. دونك او فوق منها اكسون ايغو كيما هادي. الاو والاو فيهم لاكسون سيركونفلكس كيما هادي. وعندنا الاو اللي فيها اكسون غراف. puis écrit des phrases avec ces mots. donc عندنا هنا عندنا voilà des images. chaque image تحت منها le nom تاع l'image هذيكا. donc نبداو. la panthère rose الفهد الوردي. الاو تاعو تجيب الاو aigu. Panthère rose. Le réveil. Le réveil, kif, c'est la même chose. J'ai l'accent aigu. La fenêtre. La fenêtre. J'ai l'accent circonflexe.
un hôpital. L'hôpital, kif bleu, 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 haut, les filles, accent circonflexe. La panthère rose, le réveil, la fenêtre, un hôpital. D'accord? Ici, on a un petit paragraphe. Donc, هو ما درناش les accents. Est-ce que accent aigu, grave, circonflexe حنا حنديروهم وحدنا. دونك نروح نكتب انا في الكاي. راني عاودت رجعت كتبت الباراغراف بيتي باراغراف ورجعت. دونك نقراوه دابور. Les enfants jouent à l'entrée de l'immeuble. Tante Samia prépare une pâte à crêpes. C'est délicieux. وقاعدين نشوفوا في les accents مكتوبين en gras ou bien en couleur noire. دوكا ما كانوش كان الباراغراف ما فيه حتى accent. Donc les enfants jouent à le a toujours يتلقاوه في deux choses. chose الأولى إذا كان le verbe avoir conjugué في le présent de l'indicatif يبقى a ما فيه حتى accent. par contre كي نسحقوا البريبوزيسيون a نزيدوا لها l'accent grave. d'accord. L'entrée, le E, j'ai fait l'accent aigu de l'immeuble. Bien sûr, ما كان حتى accent. Tante Samia prépare, c'est la même chose, accent aigu. Une pâte, le pâte, A, j'ai fait accent circonflexe. A, toujours la préposition A, j'ai fait l'accent grave. Crêpe, ben, le E, j'ai fait accent circonflexe. C'est délicieux, l'accent aigu. Normalement, c'est simple. Ici, normalement, dicté, la maîtresse تاعكم تمليهم عليكم وانتوما تكتبوه بلا ما تشوفوا. donc نقراوه ما خاسرين والو في ساعة. Les élèves sont dans le zoo. C'est le moment du déjeuner. Le maître donne à chaque élève un casse-croûte. Voilà un casse-croûte. نحنا نقولوها كاسكروت بالعربية مي هي ستون ou bien هي كلمة français. d'accord. donc c'est un mot français. ونعودنا هي voilà un morceau de pastèque هو ضلع الباستيك et un jus de pêche. jus تاع البيش تاع الخوخ. d'accord. donc كونو كملنا لا لوسون الاخرى في سيكونس الاولى البروجي 1. donc تحبوا ندير لكم ريفيزيون على السيكونس كامله نعاودوا فيها لي بوين لي بلوز امبورطون. يا با سوسي نورمال نعاودها لكم. واش راح نقول لكم اخر. بيان سور تكون ندير لكم دي زيكزارسيس الكاي داكتيفيتي حلوا فيه بوحدكم كيما تعرفوش ولا تحصلوا قولوا لي ندير لكم دي فيديو نحل لكم فيهم دي زيكزارسيس هذوك. باغ كونطخ انا جو بريفير نجيب لكم دي زيكزارسيس من عندي اللي ما كمش متعودين عليهم في لي كاي داكتيفيتي وان شاء الله نقدر ندير لكم لي سوجي aussi pourquoi pas. donc نتمنى لكم une belle journée. On vous dit à la prochaine fois. Bye bye et merci pour votre attention.